Bienvenidos a mi canal todos ustedes. El día de hoy tengo lo que es este Freightliner Cascadia de un año 2016. Lo que el Freightliner Cascadia está teniendo en este caso son problemas con el diferencial. En este caso ustedes pueden ver cómo este diferencial tenía juego excesivo en lo que es en la parte de atrás. Pueden ver que el diferencial se mueve demasiado y esto es causado por un juego excesivo, ya sea en la transmisión o en el diferencial. En el caso de el chofer del camión se estaba quejando de que escuchaba un ruido en la parte de atrás del motor del vehículo, que sería el diferencial en la parte de atrás, lo cual cada vez que hacía un cambio, cuando iba cargado o cuando el vehículo estaba en movimiento a alta velocidad, se escuchaba un ruido que era bastante cuestionable, se podría decir. Entonces para eso pues decidí, como pudieron ver, revisar el juego del diferencial y me di cuenta de que era un juego bastante excesivo. Entonces, ¿qué es lo que había que hacer después? Lo que había que hacer después era drenar el aceite. Lo que hicimos, drenamos el aceite y, como pueden darse cuenta, el aceite estaba completamente contaminado con lo que es metal molido. Bastante metal molido. El aceite estaba tapado y todo eso, pero pues no se ve ninguna rebaba grande ni nada, simplemente es puro metal. Entonces lo que hice fue remover la parte de enfrente de lo que es el diferencial para ver qué es el problema que teníamos en la parte de enfrente del diferencial, y como pueden darse cuenta, ahí tenemos el problema. El juego del bearing estaba completamente excesivo en lo que es la parte delantera. El bearing que va en la parte de enfrente del diferencial simplemente se desgastó, y este hizo que todo el material que se estaba destruyendo del bearing se cayera a lo que es el aceite, y esto contaminó el aceite de esta manera. También en lo que es la tapa del diferencial podemos darnos cuenta que la pista, la cuna o como sea que le llamen a esa parte del valero, estaba girándose adentro, y eso no es normal. Eso significa de que se desgastó la parte de adentro. Cuando esto se desgasta, definitivamente eso significa de que tenemos un problema grande en lo que es la tapa, y esa tapa tiene que ser cambiada. En este caso podemos ver que el valero está nuevo aquí. Aquí tenemos el nuevo valero, pero no es suficiente con solo cambiar el valero, porque pues se tiene que cambiar lo que es el valero. El problema es que tenemos que instalar esta nueva pieza. Esta nueva pieza tiene que ser instalada en lo que es la tapa que va aquí enfrente. Este va así, de esta manera, aquí, y la tapa lo sostiene acá. Entonces este gira a alta velocidad, este gira, este gira, y este se mantiene sólido aquí. Entonces cuando este va a alta velocidad, ustedes pueden ver, si estuvieran viendo aquí, de que este se mantiene sólido, este está girando, y así es como se mantiene el juego libre y con fuerza. El problema es de que en este caso esta pieza no se puede reinstalar en la tapa, porque la tapa tiene juego excesivo. Si nosotros removemos lo que es la pista, la cuna o como sea que le llaman a esta cosa, de la tapa de lo que es la parte de enfrente de este diferencial, y ponemos la nueva, es posible de que vamos a tener el mismo juego, porque simplemente la tapa ya no sirve. Hay que cambiarla. Pero por lo menos sabemos la causa del problema. La causa del problema es de que la parte de enfrente se dañó. Por lo consiguiente, esto se dañó porque estaba girando adentro, el valero se dañó y el aceite se contaminó. Por lo menos la causa del problema no fue mayor que ya, pero eso no quiere decir de que sea bueno que revisen. Puede ser de que ustedes revisen con una camarita, meter adentro el diferencial y ver que no haya ningún daño o algo, si no quieren sacar el diferencial, porque de otra manera el diferencial tiene que salir completamente. Pero si no quieren hacer eso, ¿verdad? Es bueno que ustedes compren camaritas pequeñas que se pueden meter adentro para ver cuál es el desgaste del diferencial, si hay algún valero dañado adentro o algo. Así, de esa manera pueden prevenir otros problemas que pueden causarse con el diferencial. En este caso este diferencial está bueno, pero es bueno limpiarlo. Entonces lo que hay que hacer es usar un poco de diésel o solvente para sacar toda la suciedad del valero que quedó adentro. De esa manera el diferencial queda limpio. Una vez el diferencial está limpio, podemos reinstalar todo, pero
El problema que está es de que la tapadera esa que me enfrente es un poco difícil de encontrarla, por lo menos aquí en California. Vamos a ver cuándo lo podemos encontrar, pero vamos a tener que hacer cualquier cosa para reparar lo que es este diferencial, porque si no, de lo contrario, hay que cambiar todo el diferencial, lo cual no es bastante barato. El diferencial completo se puede encontrar, pero la tapa sola es un poco difícil. Pero bien, esto solo es una demostración de lo que es el problema que pueden presentar en lo que es los diferenciales, y así de esa manera ustedes pueden ver cuando ustedes tienen un juego excesivo como el que pueden ver. Ese juego excesivo ustedes tienen que ver dónde está ese problema, y como pueden escuchar ahorita, pueden escuchar de que el sonido de ahí no se escucha bien. Entonces, pero es así como ustedes pueden determinar los problemas, escuchando los sonidos, viendo qué es el problema, así para que ustedes tengan una idea. Si ustedes escuchan eso en su camión, definitivamente revísenlo, porque puede causar un problema muy serio después. Pero esto es todo lo que tenemos que agregar al video. Si por alguna razón yo no dije algo que de importancia de este video, pueden usar la sección de comentarios. Ahí pueden darme cualquiera de las preguntas que posiblemente yo no les respondí. Pero si ustedes pueden agregar más cosas al video que lo pueden hacer más informativo, también lo pueden hacer. De esa manera podemos ayudarnos unos a los otros con estos videos que están causando bastante sensación en ustedes, porque les estoy ayudando de una manera bastante agradable a todos ustedes. Pero si ustedes piensan de que mi ayuda es bastante buena para todos ustedes, pueden usar la sección de descripción. Ahí tengo detalles cómo mandar ayuda a mi canal para yo poder seguir haciendo videos como estos, para que ustedes puedan tener la ayuda necesaria en el carretera, que es tan importante. También, si ustedes no quieren ayudar al canal, con suscribirse al canal es bastante suficiente. Pueden suscribirse al canal, darle like al video, compartirlo con otras personas que pueden necesitar este conocimiento, y sería todo de ustedes. Con eso me ayudarían bastante, y como siempre, muchas gracias por ver el video.